Wah? Kapalo e singkit babelok lo. Kapalo e kadang, iko mah lewat minggu tu. Indak lewat minggu ko. Eh? Bah? Babayo kadang ulah, ha. Alah salamo lo siko ndak? Kapalo e tu ujuang. Ah, jadi tanyo. Mama kapalo tadi tu. Ah, babayo kawan, gadang bana ulah awak. Babayo kapalo gadang tu, ah. Nah, kapalo kawan. Ha. Malolok lah lidah e tu. Ai, kue ya kasar. Ko batang pinang balampauan deh ko ndak? Iyo. Biar kan? Biar tu pinang ko. Batang panjang ah. Tengok mo lagi ko. Ya, ini tengok ko. Eh? Iyo, baliak. Tengok eh. Tengok ya. Ikua e kasa e, apo ka ikua e. Buang kayu dah. Kayu dah. Ulang dah, ulang dulu, manjak, mau manjak. Kau baliak kayu. Kapalo e, jak cado nak gadang kapalo e, nak banyak. Pernah, jak, ado, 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 nak. Usaha dah e tu. Badialah awak nak mangganggu e tu. Laweh balang-balang e nah. Lantai ko dia dumbok, dumbok e ko. So, lantai ko, eh. Ado 10 meter ko? Ah, iyolah. Iyo. Yo, tu ko tanyang uluang dulu, baru. Oh, luntok ko nyang lah ko. Sano do, mano? Oh, keluar ko, lah boleh iyo. Apo iyo tu? 15 meter do, nah. 16-an, kawan. 16 meter, 17. Oh, 17 lai. Belum, iko lampu tak tanggir. Ah, si kapalo e tu. Ah. Nyo makannyo lah malukah. Malukah kan. Awa, tibo wak siko ko di ko ah. Buat dia. Iyo. Caliak, oh, macam tadi, eh. Udah, mau kadang dia, coba.